Bienvenidos a este corte informativo de Líder TV, el Foro de las Ideas. Esta es información de último momento, pues en Tamaulipas los daños por el impacto del huracán Ingrid siguen en aumento. Al menos en Ciudad Victoria el ayuntamiento declaró que la colonia moderna pudiera quedar incomunicada, pero Oscar Jiménez nos amplía la información. Hola, ¿qué tal amigos de Líder TV? Soy Oscar Jiménez desde Ciudad Victoria, Tamaulipas. Les comento que hace unos momentos Egidio Torre Cantú, gobernador de Tamaulipas, personalmente estuvo en el vado de la colonia moderna, un vado que ha sido rebasado por las lluvias, por las aguas que trae el ahora con mucha corriente río San Marcos. Estuvo acompañado del presidente municipal victorense, Miguel González Salom. Hasta el momento es prácticamente todas las afectaciones que hemos tenido por estas intensas lluvias. Desde Ciudad Victoria, Oscar Jiménez. Muchas gracias, Oscar Jiménez, en Ciudad Victoria. Y ahora trasladándonos a Tampico, los habitantes del sector más cercano al río Tamesí ya sacaron sus botes para trasladarse. Protección Civil analiza la posibilidad de desalojar esa zona esta misma tarde, pues el agua sigue en aumento, su nivel y en algunos puntos alcanza casi el medio metro. En Mante, hasta las 12 horas de este martes 17, las lluvias de Ingrid dejaron más de 300 damnificados que fueron trasladados a albergues y provocaron el cierre de la carretera Mante-Victoria a la altura del poblado El Limón. Las lluvias provocaron el desbordamiento del río Guayalejo, lo cual causó la totalidad de las viviendas del ejido Conrado se vieran inundadas. Herminio Garza Palacios, secretario general de Gobierno, explicó que se cuenta con el apoyo del personal de la Secretaría de la Defensa Nacional y la Secretaría de Marina, así como también detalló que en el estado se tienen 96 albergues habilitados, 25 de ellos están activados, dando albergue a 1,606 personas. Hasta aquí con la información de último momento, los esperamos más adelante.